La vida es todo esto, mi bello amigo. La vida es una oportunidad, benefíciate de ella. La vida es belleza, admírala. La vida es un sueño, alcánzalo. La vida es un desafío, enfréntalo. La vida es un juego, juégalo. Disfruta la vida. No te quejes, recuerda que naciste desnudo, entonces, ese pantalón y esa camisa que llevas, ya son ganancia. Cuida el presente, porque en él vivirás el resto de tu vida. La vida te ofrece cada día una oportunidad para ser mejor, aprovéchala. Haz que cada día valga la pena. La vida es así de simple. Nacemos, comemos, bebemos, jugamos, exploramos, nos relacionamos con la familia y con los amigos. Sé feliz y disfruta la vida. Desecha tristezas y melancolías. La vida es amable, tiene pocos días, y, tan solo ahora la hemos de gozar. Simplemente, disfruta de la vida y de los grandes placeres que vienen con ella. Si de verdad quieres ser feliz, no caigas en la tentación de comparar este momento con otros momentos del pasado, los cuales no supiste disfrutar porque los comparabas con los momentos por venir. Tómate un momento para hacer algo estúpido, algo loco, algo divertido. Disfruta hoy de la vida. El ayer ya se ha ido, y el mañana puede que nunca llegue. Únete a los que cantan canciones, cuentan historias y disfrutan de la vida, porque la felicidad es contagiosa. Si siempre eres estricto contigo mismo, la vida se vuelve desgraciada. Y se supone que estamos para disfrutarla. Disfrutar de la vida no consiste en encontrar las respuestas, sino en vivir las preguntas. Cuanto disfrutas de tu vida, es más importante que cuánto tienes en la vida. El desapego significa no sentir ningún remordimiento por el pasado, ni miedo por el futuro, dejar que la vida siga su curso, sin intentar interferir en su movimiento y cambio, sin intentar prolongar las cosas placenteras, ni provocar la desaparición de las desagradables. Actuar de este modo, es moverse al ritmo de la vida, estar en perfecta armonía con su música cambiante, a esto se le llama vida. La vida no vivida, es una enfermedad de la que se puede morir. Amigo mío, puedes vivir la vida de dos formas. Lamentándote por lo que la vida no te dio, o disfrutando de lo que sí tienes. Tú eliges. En la vida existen tantas noches como días, y, cada una dura lo mismo que el día que viene después. Hasta la vida más feliz, no se puede medir sin unos momentos de oscuridad, y la palabra feliz, perdería todo sentido, si no estuviese equilibrada por la tristeza. Así es la vida. Hoy vives y nadie te da un abrazo. Si mañana mueres, nadie quiere soltarte, ni dejarte ir. Hoy vives y nadie te regala una rosa. Si mañana falleces, te regalan ramos y coronas. Hoy nadie te toma en cuenta. Si mueres, serás popular en las redes sociales, subirán fotos de ti y contarán lo especial que tú eras. Hoy en vida, todos te hacen llorar. Si mañana mueres, todos lloran por ti. Así es la vida. Por eso, disfruta la vida. Haz que cada día valga. Yo, solo soy una persona humana, que bajó a la tierra a disfrutar de la vida, con lo que Dios quiera bendecirlo. Disfrutar de la vida,
para mí es normal. Soy una persona, realmente, muy optimista y muy positiva. Mi meta principal es disfrutar la vida y celebrarla. Haz lo que te haga feliz, acércate a quien te haga sonreír, olvídate de los que te hicieron llorar, y disfruta, que eso es vivir. Las cosas más nobles y bellas de la vida no están hechas para que escuchemos historias sobre ellas, para que leamos acerca de su existencia, o para que las veamos, sino que están hechas para ser vividas. Cuando hagas algo noble y hermoso y nadie se dé cuenta, no estés triste. El amanecer es un espectáculo hermoso, y, sin embargo, la mayor parte de las personas, en ese momento, duermen todavía. La vida a veces duele, a veces cansa, a veces hiere. No es perfecta, no es coherente, no es fácil. Pero, a pesar de todo, la vida es bella. Morir no es nada. Lo terrible es no vivir. Si tan solo tienes una sonrisa, entrégasela a alguien a quien ames. En la vida, no todo tiene explicación. No todo tiene respuesta, ni sentido. No todo es justo, ni lógico. No todo es como debería ser. Aprende a vivir con eso. Disfruta la vida. Porque el miedo es el precio que pagan los valientes para disfrutar de vidas que hacen historia. Hoy, voy a hacer algo, solo por diversión. Voy a encontrar algo para hacer que sea solo para mí, y no me preocuparé por lo que debería estar haciendo. Voy a aprender a hacerme sentir bien y disfrutar de la vida al máximo. Hazlo tú también. Hagas lo que hagas. En la vida te van a criticar por lo que eres, por lo que no eres y por lo que creen que eres. Te van a criticar por lo que haces y por lo que dejes de hacer. Por lo que digas y por lo que calles. Por cómo vistes, por cómo vives, por lo que comes y por lo que piensas. Por eso, solo vive como te dé la gana, porque de todas formas, nunca te van a dejar de juzgar, porque hagas lo que hagas, siempre te van a criticar. Así que, mi hermoso y bello amigo, disfruta la vida. Una vez, un gran maestro, me dijo esto. Lo que te impide avanzar en la vida, no es quién eres, sino, lo que crees que no eres. Ser diferente, no es ni bueno ni malo, simplemente significa que tienes el suficiente coraje para ser tú mismo. No midas tu riqueza por el dinero que tienes, mídela por aquellas cosas que tienes y que no cambiarías por dinero. Si amas tu vida te corresponderá con amor. Solo se vive una vez en la vida, pero, si se hace de la forma correcta, con solo una vez, basta. Muchos de nuestros sueños parecen al principio imposibles, luego, pueden parecer improbables, y luego, cuando nos comprometemos firmemente con ellos, se vuelven inevitables. Tus sueños son el motor que te empuja a seguir adelante y luchar por los que quieres. La magia de la vida habita en cualquier detalle, en cualquier objeto, situación y persona. Solo hace falta ponerse las gafas adecuadas para reconocerla. La vida es una obra de teatro que no permite ensayos. Por eso, canta, ríe, baila, llora y vive intensamente cada momento de tu vida, antes que el telón baje y la obra termine sin aplausos. Tú eres más fuerte que tus miedos.
Tus fuerzas son mayores que tus dudas. El hombre es víctima de una soberana demencia que le hace sufrir siempre, con la esperanza de no sufrir más. Y así la vida se le escapa, sin gozar de lo ya adquirido. Algunas cosas pueden parecer nada, y lo son todo. Hay que saber ver, aprender a apreciar lo menudo, y a despreciar lo que solo hace bulto. Nada que parece grande ni que reluce en exceso, tiene gran validez. Lo bueno es aquello que sin grandes destellos, lo llena todo. Aquello que cada uno de nosotros es, en cada momento de su vida, es la suma de sus elecciones previas. Tú, eres lo que decides ser. El mundo debe fabricárselo uno mismo, hay que crear peldaños que te suban, que te saquen del pozo. Hay que inventar la vida, porque acaba siendo verdad. Yo, dormía y soñaba que la vida era alegría, y, cuando desperté, vi que la vida era servicio, entonces serví, y vi que el servicio era alegría. Tres pasiones simples, pero abrumadoramente fuertes, han gobernado mi vida. El anhelo de amor, la búsqueda del conocimiento, y una insoportable piedad por el sufrimiento de la humanidad. Lo más difícil en la vida es apreciar todo lo que tienes, y, al mismo tiempo no apegarte a nada. La vida no es un problema para ser resuelto, es un misterio para ser vivido. La vida es tan corta, y el oficio de vivir, tan difícil, que cuando uno empieza a aprenderlo, ya hay que morirse. Si te crees importante, muy importante en la vida, date una vuelta por el cementerio, verás gente que fue más importante que tú, y, el mundo, a pesar de eso, sigue igual. El tiempo deja preguntas, muestra respuestas, aclara dudas, pero sobre todo, el tiempo trae verdades. La vida en sí, es el más maravilloso cuento de hadas. Si siempre estás corriendo hacia el siguiente momento, ¿qué pasa con el que estás viviendo? Baja el ritmo y disfruta del momento en el que estás, y vive tu vida al máximo. La vida es como una montaña rusa. Vívela. Sé feliz. Disfrútala. La felicidad es como una mariposa. Cuanto más la persigues, más huye. Pero si vuelves la atención hacia otras cosas, ella viene, y, suavemente se posa en tu hombro. La felicidad no es una posada en el camino, sino una forma de caminar por la vida. En la vida hay que aprender a ser feliz con lo que tienes, mientras persigues lo que quieres. A veces, buscamos la felicidad, pero sin saber dónde, como los borrachos buscan su casa, sabiendo que tienen una. Cuanto menos cosas y personas necesites, más libre serás emocionalmente, así de sencilla y así de difícil es la vida. Nos hicieron creer que cada uno de nosotros es la mitad de una naranja, y que la vida solo tiene sentido cuando encontramos la otra mitad. No nos contaron que ya nacemos enteros, que nadie en nuestra vida merece cargar en las espaldas la responsabilidad de completar lo que nos falta. Mi hermoso amigo, recuerda que tu tiempo es limitado, de modo que no lo malgastes viviendo la vida de alguien distinto. No quedes atrapado en el dogma, que es vivir como otros piensan que deberías vivir. No dejes que los ruidos de las opiniones de los demás acallen tu propia voz interior. Y, lo que es más importante, ten el coraje para hacer lo que te dicen tu corazón y tu intuición.
Abraza y besa mucho, porque el tiempo se va volando, y al final, solo quedan recuerdos, y a veces, lamentaciones. Siéntete a gusto contigo mismo, porque es con quien pasarás el resto de tu vida. Cada mañana, dale gracias a la vida por lo que te da, por lo que acomoda, y también, por lo que te quita. El hombre se esclaviza del lujo y las vanidades, y se olvida que la felicidad está en las cosas sencillas de la vida. A veces, es necesario que la vida nos sacuda con todas sus fuerzas, para darnos cuenta de que el tiempo que nos queda, no es para malgastarlo. En la vida podrás comprar, solo lo que tiene precio. Lo que tiene valor, tendrás que conquistarlo. Una vida aprovechada, cometiendo errores, no es solo más honorable, sino que incluso, más útil que vivirla haciendo nada. Siempre los errores que cometemos, nos hacen crecer. Vive alegre y a lo loco, que la vida dura poco. Disfruta la vida. ¿Para qué vivir triste, si solo tienes una sola oportunidad para disfrutar de la vida? No existas. Vive. Sal. Explora. Prospera. Desafía la autoridad. Evoluciona. Cambia para siempre. La vida, mi querido amigo, es aquello que te va sucediendo, mientras estás ocupado haciendo otros planes. Ten mucha diversión y risas en toda tu existencia. La vida es para ser disfrutada, no solo soportada. Tómate la diversión en serio. Haz tiempo en tu vida para el disfrute. Haz algo divertido y emocionante. Haz lo que te haga feliz, está con quien te haga sonreír, ríe tanto como respires, y ama mientras estés vivo. Disfruta de la vida. Diviértete. Sé amable. Ten valor. Ten amigos. Sé honesto. Ríe. Muere con dignidad. Haz tu mejor esfuerzo. Es todo lo que tenemos. Disfruta de las pequeñas cosas de tu vida, tu familia, tu pareja, tus amigos, tu trabajo. Olvídate de las espinas, del dolor y los problemas. Los grandes cambios en la vida, siempre vienen acompañados de una fuerte sacudida. Pero no indican el fin del mundo, solo el inicio de uno nuevo. La ironía más grande del mundo, es que las mejores personas, tienen pocos amigos. Eso es, porque las mejores personas, son reales, sinceras, transparentes y sin miedo al que dirán, ni a decir la verdad. Los hipócritas se llenan de amigos, igual de hipócritas, y eso, resulta ser mucho peor que estar solo. Así es la vida, injusta a veces, pero linda, triste a ratos, pero, los pocos momentos alegres nos hacen ser felices. La sabiduría es, simplemente dejar de pelear con la vida y comenzar a abrazarla y valorarla. Trata de vivir exclusivamente el día a día, sin querer resolver los problemas de tu vida de una sola vez. El único momento que puedes vivir, es el aquí y el ahora, por lo tanto, debes disfrutarlo. El tiempo es la moneda de las relaciones, invierte más tiempo en las personas que valen, y menos en las que ni piensan en ti. Cuando sientas algo que te haga vibrar el corazón, no te preguntes qué es, solo vívelo al máximo, porque esa emoción, esa sensación, se llama vida. La vida no es un problema que tiene que ser resuelto, sino,
una realidad que debe ser experimentada. La felicidad consiste en tomar con alegría lo que la vida nos da, y en soltar con la misma alegría lo que la vida nos quita. La felicidad no se ahorra, ni se guarda para mañana. Cuando puedas ser feliz, sé feliz con todas las ganas. Qué cosa tan extraña somos los humanos: nacer, no pedimos; vivir, no sabemos; y morir, no queremos. No te alejes de tus ilusiones. Cuando éstas desaparezcan, seguirás existiendo, pero habrás dejado de vivir. El hombre feliz no es el que carece de problemas, sino el que lucha constantemente por superarlos. ¿Sabes cuándo comenzamos a ser viejos? Comenzamos a ser viejos cuando el recuerdo es más fuerte que la esperanza. En la vida, cada minuto es un milagro que no se repite. Vívelo. El objetivo de la vida debería ser tener valores, y no cosas de valor. Ser importante en la vida es cosa del ego. Ser feliz es cosa del alma. Cuando algo te provoca dolor, simplemente observa; la vida trata de enseñarte algo. Nada en la vida como amar y reír. Si tienes estas dos cosas, eres invencible. ¿Qué más puedes pedir? En vez de agregar nuevas fotos a tu álbum de fotos, mejor agrégale momentos lindos a tu corazón. Los tendrás para toda la vida. La rutina es otra forma de morir. Hay que vivir por lo que el mañana tiene para ofrecerte, y no por lo que ayer te quitó. Ningún medicamento cura tan rápido como una caricia, un abrazo, una charla o un cuenta conmigo. No intentes cambiar para hacer feliz a la gente; cambia de gente hasta encontrar a quien es feliz contigo. En la vida sigue tus sueños, ellos se saben el camino. Si algo te hace daño en tu vida, suéltalo, estás a tiempo todavía. Si estás en los pensamientos de alguien, en las oraciones de alguien, o en el corazón de alguien, vas bien en la vida. Un mal día para tu ego es un gran día para tu alma. Todos los días malos son oportunidades para crecer. Realiza cada una de tus acciones como si fuera la última de tu vida. Recuerda que solo hay una vida que puedes vivir. Haz que cada día valga la pena vivirla. Mi bello amigo, cuando tú naciste, tú llorabas y todos a tu alrededor sonreían. Así que, vive tu vida, arriésgate por un amor; si ese es el problema, no le tengas miedo a tus problemas y haz lo que te plazca. Cuando tú naciste, tú llorabas, así que, vive tu vida de tal manera, que cuando tú te mueras, tú te rías y todos alrededor tuyo lloren. Haz que tu vida sea un cúmulo de experiencias positivas. Vive la vida igual que si fuese un sueño, pero que nunca termina. Deja de pensar en la vida y resuélvete a vivirla. Tienes una vida y debes aprovecharla, no importa cuánto vives, sino cómo vives. La vida hay que vivirla y seguir adelante. Yo, amigo mío, he aprendido que una vida no vale nada, pero también he aprendido que nada vale una vida. Estás aquí de paso, así que de ti depende aprovechar esta oportunidad llamada vida. La vida es tan corta y el oficio de vivir tan difícil, que cuando uno empieza a aprenderlo, ya hay que morirse. Por eso, debemos aprovechar la vida. La vida es una pregunta, la cual,
solo uno mismo puede responder. Solo tú puedes vivir tu vida, nadie puede hacerlo por ti. La vida es una joya que reluce más, en compañía de otros. La vida compartida con otros, tiene un sabor mucho más dulce. A veces, amigo mío, la vida es muy peligrosa, pero, no por las personas que hacen el mal, sino, por las que se sientan a ver lo que pasa. Recuerda muy bien esto, por favor. La vida se te escapa cuando menos te lo esperas, así que, disfrútala a tope. La vida no espera a que te decidas a disfrutarla, pasa sin darte cuenta. La vida es solo un sueño que termina, cuando te topas con la realidad. La realidad está ahí, pero, solamente tú decides vivirla de una manera u de otra. Querido amigo, la vida solo me ha enseñado que a cada paso que doy, la entiendo menos. Para entender la vida, hay que vivirla como si no hubiese un mañana. Haz de tu vida un sueño, y de tu sueño una realidad. Está bien tener ideas sobre lo que te hace feliz, pero, también, debes moverte. De nada te sirve que la tengas en tu cabeza, si no la pones en práctica. La vida no es más que una serie de acontecimientos, no es más que la pequeña parte de un camino. Ilumina la vida con tu presencia, porque tú eres quien escribe tu gran novela. Cuando una puerta se cierra, otra se abre, pero, solemos enfocarnos demasiado en aquella que se cerró, que no nos damos cuenta de las que se abrieron para nosotros. No puedes vivir pendiente del pasado. Hay que vivir el presente. Amigo mío, vive tu vida de tal forma, que no tengas tiempo para quejarte, y, así serás completamente feliz. Si luchas por tus sueños, no tienes tiempo para lamentarte. La vida es bella o triste, solo depende de cómo la queramos ver. La vida tiene momentos buenos y momentos malos, pero, es mejor ver siempre el lado positivo de las cosas. Cuando menos lo esperas, la vida puede colocarte delante un desafío, que pone a prueba tu coraje y tu voluntad de cambio. A veces, la vida te pone a prueba para aprender a valorarla. El primer paso para conseguir lo que quieres, es deshacerte de lo que no quieres. Dejar ir el pasado, es la mejor manera de disfrutar del presente. La vida es eso que pasa, mientras te haces planes para el futuro. Cuando vives en las expectativas, te olvidas del aquí y el ahora. Recuerda esto. Cuando la vida no sea divertida, demuéstrale que tienes 1001 razones para reír. No todos los momentos son buenos en la vida, pero, hay que sacar fuerzas de donde sea, incluso en los peores momentos, para seguir. Si la vida te pone barreras, tu reto es destruirlas. No te quedes sentado y amargado por lo que pasó, disfruta de esta hermosa vida. La vida es el mayor regalo de tu existencia, solo hay que saber aprovechar cada segundo que se escurre como el agua, entre nuestros dedos. No te olvides, eres afortunado por poder disfrutar de esta vida. Desecha la idea de convertirte en alguien, tú, ya eres una obra de arte, y, no puedes ser mejorado. Debes valorar lo que realmente eres, que eres mucho. No dejes pasar la vida, porque no sabes todo lo que te pierdes. La vida tiene muchos momentos maravillosos. La vida no consiste en no caer nunca, sino, en saber levantarte cuando caes.
Los momentos delicados también forman parte de la vida. Aprende de ellos, también. El único tiempo que tiene sentido, es el tiempo que has disfrutado. De nada sirve quedarte pensando en lo malo. Los recuerdos positivos te permiten tener una mayor felicidad. Esta vida es perfecta, porque es la única que puedes vivir. Solo hay una oportunidad para cumplir tus sueños. No la desperdicies. La vida es maravillosa, si vives en el presente. Puede ser como una gran fiesta, pero, si te esfuerzas para que sea así. Casi siempre, solemos resaltar nuestras tristezas y olvidarnos de nuestras alegrías. Las mayorías de las veces, solemos centrarnos en lo malo de la vida, pero, te invito que mires la vida con optimismo, para ser feliz. La vida, mi bello amigo, tiene el color con el que tú la quieras pintarla. Si quieres una vida de color de rosa, encárgate de pintarla de ese color. ¿Sabes algo? No se puede hacer nada para cambiar lo que ya pasó, pero sí, se puede hacer mucho, para cambiar lo que viene. Mira siempre hacia adelante para perseguir tus sueños, cueste lo que cueste. Amigo mío, ¿sabes cuál es el problema del matrimonio? El problema del matrimonio es, que se acaba todas las noches después de hacer el amor, pero, hay que volver a reconstruirlo todas las mañanas, antes del desayuno. El alma que anda en amor, ni cansa, ni se cansa. El amor no se mira, el amor se siente, y, aún más, cuando la persona amada, está junto a ti. Nunca dejes de sonreír, ni siquiera cuando estés triste, porque nunca sabes quién se puede enamorar de tu sonrisa. Sonríe siempre, mi hermoso amigo, sonríe por favor. Además, sonreír, te hace más bello. Si quieres ser amado, ama tú. El amor siempre es un juego de dos, y, si queremos ser amados, debemos ofrecer también nuestro amor. El amor no es envidioso, ni jactancioso, ni orgulloso. El amor no se comporta con rudeza, no es egoísta, no se enoja fácilmente y no guarda rencor. El amor es paciente y bondadoso. El amor no mira con los ojos, sino con el alma. Si no hay nada que nos puede salvar de la muerte, al menos, que el amor nos salve de la vida. Si quieres ser feliz, sé feliz. Si quieres amar, ama. Si quieres vivir, vive. No pierdas nunca el sentido del humor, aprende a reírte de tus propios defectos. Es sencillo hacer que las cosas sean complicadas, pero, es difícil hacer que sean sencillas. ¿Sabes qué? Si caminas solo, irás más rápido, pero, si caminas acompañado, llegarás más lejos. Tenlo en cuenta. El pasado es para aprender, el presente para vivirlo y el futuro para soñarlo. Quien no ha caído nunca, no tiene ni idea del esfuerzo que hay que hacer, para tenerse en pie. Te daré un consejo. Evita a las personas negativas, esas personas, siempre tienen un problema para cada solución. Las personas negativas o tóxicas, solo saben buscar problemas, donde antes no había. El que no sabe lo que busca, no entiende lo que encuentra. La vida es un eco, si no te gusta lo que estás recibiendo, fíjate en lo que estás emitiendo.
Algunas personas buscan la felicidad, pero otras la crean. Sé el creador de tu felicidad, para no depender de nada ni de nadie. La realidad no es lo que nos sucede, sino lo que hacemos con lo que nos sucede. Nunca debes subestimar el poder de tu voluntad. Lo que tú tienes, muchos lo pueden tener, pero lo que tú eres, nadie lo puede ser. Vive de acuerdo a tus principios. Me encanta la gente que no cambia para agradar a otros. Algunas personas son siempre honestas consigo misma y con todo el mundo. Aprende de ellas. La dicha de la vida, amigo mío, consiste en tener siempre algo que hacer, alguien a quien amar y alguna cosa que esperar. La felicidad es interior, no exterior, por lo tanto, no depende de lo que tenemos, sino de lo que somos. Si somos felices por nosotros mismos, siempre lograremos serlo, pase lo que pase. Mi bello amigo, desecha la tristeza y la melancolía, por favor. La vida es amable, tiene pocos días, y, tan solo ahora la hemos de gozar. La gente positiva cambia el mundo, mientras que la negativa, lo mantiene como está. Si eres una persona que afronta el día a día con buenas vibraciones, podrás mejorar tu realidad. Nadie que haya dado lo mejor de sí mismo, lo ha lamentado nunca. Perseguir tus propias metas y esforzarte al máximo, es una de las claves para sentirte orgulloso de ti mismo, y estar contento con la vida. Nunca eres demasiado viejo para tener otra meta u otro sueño. Tienes la capacidad para crear tus proyectos y objetivos, durante toda tu vida, sin importar la edad que tengas ahora mismo. La edad no puede ser una excusa para nada. Incluso la noche más oscura, terminará con la salida del sol. Los malos momentos desaparecen, no duran toda la vida, y dan paso a los buenos momentos. La felicidad suele colarse por una puerta que no sabías que habías dejado abierta. La felicidad puede aparecer de manera espontánea, sin buscarla. El aprendizaje es un regalo. Incluso cuando el dolor es tu maestro. Hasta de las experiencias más desagradables, se puede aprender. Yo, cada día cuando me miro en el espejo, y pienso que hoy puede ser el último día de mi vida, me pregunto: ¿querría hacer esto lo que voy a hacer hoy? Si la respuesta es no, durante demasiados días consecutivos, sé que debo cambiar algo en mi vida. Hazte la misma pregunta por varios días, amigo mío, y piensa en el cambio que debes hacer en tu vida. Ríete todos los días y te aseguro que no habrás desperdiciado ni un solo momento de tu vida. Si exagerásemos nuestras alegrías, como hacemos con nuestras penas, nuestros problemas perderían importancia. Solemos dar más importancia a las cosas malas, que a las buenas. Cuando brotan esperanzas, el corazón se aprovecha y empieza a actuar por su cuenta. Nuestros deseos tienen una gran influencia sobre nuestro cuerpo y mente. La mejor manera de olvidar las malas cosas de la vida, es aprender a recordar las cosas buenas. En la vida, hay tantas ocasiones especiales, como las veces que elegimos celebrarlas. No importa cuán lento camines, mientras camines. La vida no te está sucediendo. La vida te está respondiendo. Cuando el camino parezca imposible, enciende el motor.
La única discapacidad en la vida es la mala actitud. No podemos controlar el viento, pero sí ajustar las velas. Mi optimismo lleva botas pesadas y es ruidoso. El pesimismo lleva a la debilidad y el optimismo al poder. La única diferencia entre un día malo y uno bueno es tu actitud. Tener una actitud positiva es preguntarte cómo puedes hacer algo, más que decir que no puedes hacerlo. El pensamiento positivo te dejará usar las habilidades que tienes, y eso es fantástico. No importa a quién conozcas a lo largo de tu vida, seguro que tomarás algo de ellos, ya sea positivo o sea negativo. Aún así, esto te ayudará a evolucionar como persona. Mi bello amigo, escribe en tu corazón que cada día es el mejor día de tu vida. La felicidad no es la ausencia de problemas, sino la capacidad de lidiar con ellos. La vida no tiene mando a distancia. Levántate y cámbiala por tus propios medios. La victoria siempre es posible para quien se niega a rendirse. El hombre nunca ha hecho un material tan resistente como el alma resiliente. El secreto de la vida es caer 7 veces y levantarse 8. Recuerda que solo porque tocaste fondo, no significa que tengas que quedarte allí. Deja que tu sonrisa cambie el mundo, pero no dejes que el mundo cambie tu sonrisa. Al final de tus días, no recordarás cuánto dinero tienes, ni cuántos negocios creaste. Recordarás las personas amadas y el tiempo invertido con ellas. Al mirar atrás, nada importará tanto como los seres queridos. Al final, lo que importa no son los años de vida, sino la vida que le has puesto a los años. Solo se vive una vez, pero, si lo haces bien, tan solo una es suficiente. Hay 3 cosas en la vida que una vez que pasan, ya no regresan. Esas son: el tiempo, las palabras y las oportunidades. Ánimo y a seguir adelante con más fuerza que nunca. Disfruta la vida. Haz que cada día valga la pena vivirlo. La vida valdrá la pena mientras haya en el mundo seres capaces de hacer magia cuando profesan su pasión. Soy Jorge. Espero que esto te ayude a afrontar con alegría cada nuevo día. Mil gracias por escucharme, mi hermoso amigo. Mil gracias.